kita, isagot mi kada kayot istorya ana paulwan. Tisa nga ili. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Kanya day dyan natagtagainap ko. Ada kano sa nga ili Nicolas. Naggapo iti may sa planeta. Sirib na kano amin akina sirib. Kanadapan nakabalin na. Ha? Alipugpog day dyan Kita Nicolas iti silip na. Ang mga nupimanaw manan. Sige, Master. Ha? Ibagayo amin akayat yung aramida. Ada kasarsarita Nicolas. Iti ayan dagiti radyo. Kas kada telebisyon nga usaran mi ti amin akita ti komunikasyon. Nakalukat tiri daw. Iso na batada mangag ko. Agtalinaig ka iti kinatao ni Prinsipe Agilos. Ngamsan ka kas may sa prinsipe. No digat may saka mapagtalkan. Kan mapangnamnamaan niya operatiba. Anya? Ay, Agbalinlangan na siguridad mo day talangam. Wano kinataom akulas. apay akas tati bagbaga ti kasarsarita Nicolas. Yak maawatan. Sino nga taday ta? Ay, jak mabalin ti agpadlaw. Amangan no didak kayat ngay raman iti saritaan da. Agdengagak laang. Nariribok launa yon ti lubor. Awan ko mati pakaseknan dagiti immortal akas kada tayo. Iti kasta kasasad ti lubong dagiti tao. Ngam gaputad da dagiti kas kada tayo nga immortal. Gagpangpanggap amang sakop iti lubong dagiti tao. Kasapulan ti panang salaknib tayo kadakwada. Master, dayta ti kaadak ita ditoy. One. Katapno nabaligi ti misyon mo dito'y daga. Binaunak ti Diyosan dagiti angin nga amam. Tapno adda nga epektibo tinasaya at apanggap tayo. Maragsakan iti dayta, Master. Awagan na iti master siyentipiko. Babaan day nga awag mo kanyag. Malingdan ti siya sino kadagiti tao. Wen, Master Scientifico. Amok. Adapay may sa makamo iti dayta. Adumdum nga kita iti saritaan ta. Wen, Master Scientifico. Awan sa bali, nusan ani Apong Bubod. Apong Bubod! Sumrek ditoy. Makitkita da ka dita paglinglingadam. May ayuak iti nagbalin nga apong mo, prinsipe dagiti angin. Dakal ti maitulong na iti misyon ang nakaibaunam dito'y daga. Talaga adakkel, Master Scientifico. Apong! Sumrekan Jak lain pagaro pa kayat dak nga iraman iti saritaan yo. Kadwa na ka ni prinsipe dagiti angin iti amin agundaway, akadana dito'y lubong yo. Awan nga rod ti saan mo apakairamanan. Nang runa, no saritaan may papan iti siguridad. Mapadayawan na klaunay iti dayta nga imbagayo. Master Scientifico. Saan lang nga dito'y pagilian nyo ti sakupan ti misyon, ti prinsipe dagiti angin, no dikat itintero a lubong, apakairamanam. Anya? Naggapo ako niti sentro nga opisina ti International Security Agency. International? Intero alubong, Master? Well, intero a lubong, apaggargarawan ti angin. Ha?
Nakaskas daw. Saan ka di? Talaga, Amat. Kat ulitek, master. Pakaidayawak ti panagtalak nga ipaayo kanyak. Kasla, haha, may sakmatan nga immortal lakas kada kayo. Wen, nganday taket agbalin a sikreto iti uray asino. Ngam naglagi pam daytoy. Addan ka iti pan nakabalin wen nunay dumduma a kabailan. Ngam limitado lang. Adda pagpatinggan na. Maawatak, no apaya kasta, master. Napaot ba't ti panagsarita yung ni Apong Bubod, master? Adu dagiti rumbeng nga mamuan na. Nasaririt alakay ni Apong Bubod, master. Pudno dayta. Tanuawan ti galad na kasta. Di na ko manalasatan dagiti didigra. Ang nakaipasungal-ngalan na idi panawan ti maikadwagubat iti sangalubungan. Agpaiso dayta, master siyentipiko. Panagkunag, kumpleton dagiti kasapulan nyo iti komunikasyon. Da kayo matlang ti makaibagay ti dayta, master. Husto ka. Siya ti master mo. Inoras wenno tunggal kanito ti komunikasyon iti nagbaitanta. Ngam saan anaskan ti rupan-rupa. Uray pa'y babaan ti makun ko na a gadget. At dalang dagiti undaway a kasapulan dagiti makun ko na a gadget iti komunikasyon. Ngam saan nakanayon no di man mano. Daytakat mapasamak lang nung mangibato tayo iti impormasyon kadagiti mortal. May danon kan ka ti komunikasyon. Babaan ti pan nakabalin tirik na tayo nga immortal. Ket ni Apong Bubod, master. Agsad latay ti babaan. At dagan ka ti kontrol ti maikabalken kwa na. Apan nakabalin nga immortal. Master. At dagan kwa na ti pan nakabalin tinaydumduma a kinasiglat. Kan kinapigsa. Ket saan ang nakapapati iti imatang dagiti mortal, dagita saguday na, gapo iti kinalakay na. Sakit madagdagan pa'y gapo iti kinapandak na. Tilang nabiskada bagi, kan takder na timang pasingkad iti dayta galad na. Tinasayat. Ayabam dito'y ni Bubod. Ibagak amin ang nagitinaskan nga ibagak. Iti panagparangko kada kayo. Gapo taumadanin ti kanito. Apanagsublik. Iti nagapwag. Babaan ti mortal apan nakabalin ana italag kanyak. Ibilin ko. Tiyagtultuloy apanagpaay. Wenno panagserbiyo iti uray asino. Kan iti uray anya ang makasapol iti serbisyo. Uray asino at tao. Kan uray anya kita dagiti nabiyag. Itintero alubong. Matungpal, master siyentipiko. Matungpal, master. Naingat, ti mortal nga alagadan iti misyon nyo. Agtalinaed apalimad ti immortal apan nakabalin mo. Prinsipe dagiti angin. Babaan tinagan mo nga Agilus. May saka amortal iti imatang dagiti tao. Ay, katsyak ngay, apo, master. Aramidem di anyaman nga ibilin ti prinsipe dagiti angin ani Agilus. Wan, apo, master. Angam kasanumot Nicolas. Wan gayam. Nimot lang prinsipe Agilos Nicolas. Agbalin ti kinatao ni Nicolas sa paglimbungan. Wenno mangilinged iti kinasya sino ni Agilus. Aginana ti prinsipe ti angin. Babaan ti kinatao ni Nicolas. Lukasta.
Makaturog matlangan iti nasimbang Nicolas, Apo Master. Budno dayta. Kasapulan met ni Prinsipe Agilos ti inana. Makainanakan no kayat mo, Prinsipe Agil. Dumngeg ka pa iti baga ni Master, Apong Bubod. Muwan. Ay, dispensaran dak, Apo Master. Panagkunap, ket naibagak amin ang nagitinasken amamuan nyo. Agkikita tayo tumanen. Narnakan pa'y latiturog Nicolas. Nicolas, Apo. Agriing ka. Apong Bubod mat. Isturbon na tipan naturog ko. Naskan aringan ka. Kasi ka man timang kita kadagiti mangkalkalong kadagiti taraunta. Anya? Adagkalkalong? Muwan. Diyak kaya aton ti makabasol. Kasi kanto man ti madosa akas iti naramid dagiti kuton. Iso asikan ti mangkita kadagijay. Anya nga'y dagiti ngagkalkalong? Diyak man amo. Hanggang kaslad da nakam da. Akas iti nakam yata tao. Halan agmurmuray kan. At umay ka iti kusina. Da kayo matgayam ababasit aparasot ibagbaga ni Apong Bubod. Nagkalkalong kami, kanagtagtagaw kami. Yan lamang bilang, nagitisap-sapulan na amakmakan. Tapno madlaw na kami. Anya ti ibagayo? Naragsakan kami, iti na ipadamag iti lubong mi. Anya dayta kiliit? At nakano, na isang sangayan asanga iliyo. Kat, pasig apagimbagan, di amin anapyag dito'y lubong, pinsang bay na. Kat, kanaman kami, iti dayta. Saan ka di? Kakadwa! Agpay sa timbagan ni Kiliit, kulas! Kat, gapoy iti dayta. Maawis kayo kan Apong Bobod. Iti angayan mi at piyesta. Iti pagarian mi. Imbitado kayo. Ipagam dayta. Kan ni Apong mo abubod. Kulas! Ha? Sige. Namnamahan mi. Tiga dayon to. Akas iti panang namnama mi. Iti sasangbay tumat tinawis mi. Ana isang sangayan. Asanga ili. Anya? Addan to na isang sangayan asanga iliyo? Kat amo. No asino tinawis mi. Asino? Ti Diyosa. Ti kinapintas. Nasaya at launay nga rod ano naawis yo. O sige, umay kamin tumit ka ni Apong Bubod. Agyaman kami. Namnamahan mi. Ti kaadayon to. Amok akabisado mo nga aramatan dagiti amin a high-tech a maaramat. Iti uray anya akita ti komunikasyon dito radio room, Apong Bubod. Ngam kayat ko ti makasigurado. Agpraktisak ka di. Wan, ngam sakbay na. Kayat ko amaamuam amanipod ita. Ad-addan at ti kinataok a pinanaganam iti agilos ti makalangan mo. Manmanulaangan ti panagsublik iti kinataok akas kulas. Ay, sa bagay. Ad-adda mapadayaw anak. Gaputa nagtaer ti apukok. Agam kasanon dagiti kaaroba. Sa pulan danto Nicolas. Nalawat ti pagarikapan iti rason. Iti sandan apan nakakita ki Nicolas. Kung matkit di Ang sige. Agpraktisak nga rodan, Master Agilos. Hahahay. Master? Wan. Si kamat ti opisyal ko. No soldado ako ma. Imbes aser tiyawag ko kan ka. Master langan.
Master Agilos. Hey, Ala, eh. makaamu ka iti dayta. Wonder Bobod. Ay, mayat! Mayat day tangawag mo kanyak, Master Agilos. Manipod ita. Siya ko ni Wonder Bobod. Ay, naglokon. Rabin ngam awan pay ni Master Agilos. Ay, may kawak iti awag ko ken kuana. Ken may kawaak. Jakon makita Nicolas. Sa bagay. Apaya may kawaak. Ay, sa anak mo't ama ikawa iti na ibirngas kanyak a Wonder Bobod. Gaputa kayat kula unay ti Wonder. Anay silpo itinagan ko. Nakaskas daaw ti kaipapanan day ta abalikas. Nuyulog iti Ilocano a pagsasao. Wonder. Kaya't nasawan. Nakaskas daaw. May isa akon ang nakaskas daaw a tao. Sino ka taday tag? Tok, tok, tok. Saan lakit diyan ni Master Agilos day ta? Gaputa somrek latan day jay no kwa. Ay, inak kitaan. Naimbag nga orasyo, amalakay. Agsapsapulak, iti pagtrabahmak. Anya? Nakalukat ti gate yo. Iso nagdiretso ako na nagtuktok dito yung ridaw to yung nagdakkel balayo. Dispensaran dak ko ma. Nagsiksin day to ya babae. Ngam kabaliktad matirupa kan boses na. Ay, saan kami ngagkasapulan iti kadwa dito'y balay, basang. Hala ka din Nalaingak nga agluto. Aglaba. Kan masahista. Ha? Amok nga iti dayta nga edad yu. Kat managsakit ti susuop yu. Nang runa launay ti bukot yu. Ti sikat yu. Masahyok no ko. Ay, kastaya. Angam saan kami nga agkasapulan iti kadwa. Awan nga minti maipatrabaho. Nagadukat apang barmon alakay. Ay, natukol saan ti sikat ko. Anay. Ano umay kayon! Sarkan tayon dahito yung balay! Ha? Sino kayo? Alam tayo kami nakabalan tayo bagkapon. Alam tayo. Saan? Ay! Sa inyo! Ay! Ikisap yo aminan ang nababalor abanan kita makita yo! Naalayo aminan! Ano pa yun? Dahil di at kakabalor a radyo. Kas kada telebisyon ijay. Ay, inkisapdan. Ay, na. Sika alakay! Saan da ka adangran? Basta idapam ti kuryente ijay may sa kwarto. Tapno sana makuryente dagiti mangbagkat ka dagiti alikaman ijay. Kuryente. Wan! Alaan mi amin dagiti telebisyon kan radyo ijay. Ngam saan ang maigaman dagiti kakadwak. Gapot ang makakuryente mo't dagijay. Sige, ikatat ti barabat tingiwat mo. Oh. Sige, ingkay depan ti kuryente iti dayjak kwarto. Kasano ang maaramid ko? Kat pinungudak mat. Unaya. Ha? Sige, bukarkaran ka. Salbag ka! Makakuryente ka! Kasano ang napasamak ti kasta? Ay, agyaman na. Simbang putlakit din ni Master Agilos. Alibog mo! Sinubok kalaan, Wonder Bobod. Ha? Ket anya ti makuna, Master Agilos. Tao ka talaga. Kan lima kay kan. Kimapsutan ti pakinagam mo. Ay, talaga nga minanakla atak. Yak ni namnamang agtatakaw di siksi a babae. Nga madda pamuspusan iti dayta. Kat iso ti kaunaan nga assignment mo.
Anya nga iti aramida? Takwatan, noan niya ti pagkapsutam, ta iso ti laglagipam. Ditan gagayem, tinagibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipokpok! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Rillera. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipong